Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj na tapetę trafia akumulatorowa szlifierka kątowa. Kupiona w Castoramie. Wersji jest kilka. Tu mamy z akumulatorem. Sorry od razu za moje brudne ręce, ale wczoraj robiłem przy piecu i nie idzie tego zmyć żadnymi rozpuszczalnikami niczym. Ale to tak już prywatnie. Ten zestaw jest akurat z akumulatorem 5 A. W Castoramie kosztuje chyba 380 zł. Są różne wersje bez akumulatora, z ładowarkami, z torbami, ze wszystkim, albo z niczym. Także różnie to bywa. Różne zestawy macie. Tutaj macie akumulator 5 A, czyli ten większy, bo spotkałem też z akumulatorem 4 A, jak szukałem gdzieś tam. Także musicie na to uważać. I tutaj mamy tak. Tarczy mamy 115 i nie ma regulacji obrotów tutaj. Także tutaj od zera do pełnego naładowania mamy 80 minut. To tyle co na tym, na pudle napiszę. I zobaczymy co tam w środku nas czeka. Ja tego nie potrzebuję do jakichś profesjonalnych zastosowań, tylko od czasu do czasu coś tam przeciąć, a nie koniecznie muszę rozwijać kable, gdzieś tam ciągnąć i tak. O, mamy w torbie to nawet, to trochę jestem zaskoczony, bo myślałem, że będzie bez torby. To tyle co w pudle. To jestem mile zaskoczony bardzo. Mamy taką dość fajną torbę. Podobno mam do ładowarki, znaczy do wkrętarki, tylko że wiadomo, że troszkę mniejszą. To tego się nie spodziewałem. Myślałem, że będzie bez torby. To może wszystkie są z torbami. Zamki mamy otwierane na dwie strony, na jedną albo na drugą. No, co mamy w zestawie? Papierki. Poczekajcie, sprawdzę tylko, czy wszystko się ok nagrywa. Dobra, ok się nagrywa. I tu mamy papierki na bok. Tu mamy tą szybką ładowarkę. Też zobaczcie sobie, jak to wygląda w środku. No, powiem, że jestem mile zaskoczony. Najważniejsze. Akumulator 5 A. Tak? Nie, 5 A akumulator. Powiem Wam, że jest troszeczkę ciężki. Troszeczkę ciężki. Tu możemy sobie nacisnąć i zobaczymy sobie stopień naładowania akumulatora. Mamy 4 diody, które określają nam stopień naładowania tego akumulatora. Ale ciężki jest dość. Tylko że wiadomo, do szlifierki, która potrzebuje na sam start dość dużo prądu, to akumulator musi być większy niż do wkrętarki na przykład, nie? Klucz. Uchwycik standard. Możecie przykręcać pewnie prawo, lewo, standardowo, tak jak we wszystkich szlifierkach. Osłona. No, że tej torby to się nie spodziewałem naprawdę, że to będzie, że to nie jest w zestawie, ale fajnie, że jest. Bo to tak by wszystko gdzieś tam latało, nie? A tak torby to zawsze macie w torbie, nie? Ładowareczka z jakimiś 3 wskaźnikami. Tutaj mamy jeszcze 2 czerwona, zielona, czyli pewnie naładowana, nie naładowana. I tyle. No okej. Pinanie. O, teraz się zapięło. Pinanie standard, wypinka na tym, No i główny zawodnik na rzepach przyczepiony. Kartony można wywalić. Nasza szlifiereczka. Aha, czyli tu jest jakaś jeszcze dodatkowa osłona, tak? Czy coś? Że chyba możemy tak sobie w kółko to zamknąć całkowicie. Aha, po założeniu tarczy. Tu macie blokadę standardowo. Patrzę, bo ta tarcza jakoś dziwnie odstaje mi tu.
Ale to już się później poszukamy. Widzicie, jaka to jest przerwa między jednym a drugim. Coś tu jest nie tego, ale zobaczymy zaraz. Ok, dobra, zapinamy tego i jedziemy. On ma taki wolny start i słyszycie to, że nie szarpnie was tak gwałtownie, tylko powoli startuje. To jest akurat fajne. To lubię w światach. No i tyle. Dość ciężka. Powiem wam, robić gdzieś dłużej z ręką do góry, no to ręce odpadną na pewno. Nie? Fajnie, że jest ten wskaźnik naładowania baterii, nie? Można sobie zawsze sprawdzić. No i wiadomo, akumulator zawsze drugi można dokupić i mieć dwa na zapas, nie? Możemy sobie zmieniać jeszcze to, o, położenie tego, naciskając tutaj. Zwalnianie jest tak, jakby ustawiać sobie tą tarczę w dowolnym położeniu, jakie nas interesuje, jakie nam jest potrzebne akurat w danej chwili, nie? I tyle. Dobra, to tyle. Powiem wam, że nie spodziewałem się tej torby fajnie. Fajnie, dziękuję, do następnego. Trzymajcie się, pa.